Aya matamdar na giyangkanan a manga pakaiza iyo. Na pakaiza anan a katawan tano so manga sobagian. Ogaid na aya di tano di pamangilayan sa okit, na adn a maneg tano a makasmbag on sa kalbod i rka on. Korek? Kna ba kasokaso aya pakaiza ko oman i seminar. Ago aya matamdar na giyangkaya manga goro akn na si Sheikh Abu Rafi ago si giyangkaya pagari akn na si Sheikh Ansari. Manga ala anan i ilmo sa mawatan a di sakn. Na khapakay man a pakandon tano kiran a lagid iyan a pakaiza. Na kagiya sabap sa manga tags iran saya na khapakay a kamushkila ngka on na khapakay a sakn i makasmbag on ka na ino ka pkapalagoy ako. Oway, giyangkoto a makapantag sangkoto a sigopan. Na aya dn a pakaiza ka, bontal a pakaiza. Aya pd a dadabiatan sangkoto a okit a kapakaiza. Na rangkom so pakaiza ka a da a sosogatn ka. O, rangkom so pakaiza ka a da a sosogatn ka. Ibarat iyan, antonaa i kokoman o sigopan. Na miyatimbl-timbl roo. Giyangkoto a kokoman o sigopan. Miyataayon so langon a doktor, Muslim antaa ka di Muslim, a giyanan a sigopan na pkabinasa. Korek? Na go taman sangkoto a di imbaal sa sigopan na tetaroon iyan rka a kapotolan on sa ski. Korek? Miyataayon so manga ulama tano a giyangkanan a sigopan na haram. Antonaa pn i pamangilay ngka a kokoman? Tharoon akn rka a khapakay? Di khapakay. Da dn a okit a khapakay niyan. Na o di ka san kasanangi sa giyangkanan a kiyataayon iran. Sa alongan a maori na timoon o Allah subhanahu wa ta'ala so manga pipiya a galbk ago so manga rarata a galbk. So manga pipiya a pangnngkn ago so manga rarata a pangnngkn. Pakaisa na ska. Giyangkaya sigopan, sii ko ilayan ka on, anda ini pagpda o Allah, sii ko manga pipiya antaa ka sii ko manga rarata? Manga rarata. Na o nggiraw ka pman a ustad, khapiyapiya ron a ginawa akn. Giyanan dn i haram a mapiya i taam. Basta haram na pkhapiyapiya on a ginawa ngka. Ka opama ka haram a pkhasakisakitan ka on, a pkharatarata ngka on, na di ngka galbkn. Na kagiya pkhapiyapiya on a ginawa ngka. Ino, sa giyangkanan a tindg ka on a mapiya. Karawan ka angkanan a wata ka a 3 ragon, 2 ragon, 4 ragon, 5 ragon, na pakasigopan ka, karawan ka? Di. Kagiya katawan ka a marata. Na so dulsi na mapiya. Na karawan ka makindulsi sangkanan a wata ka a 5 ragon? Oway, kagiya katawan ka a mapiya. Na o di ka san kasanangi na, wallahu a'lam, di ko katawan. Aya kiwasiyat akn rka na riningan ka a ginawa ngka sa kibagakn ka ko sigopan. Oway. Mabaito angka. Mabaito angka. Na adn a manga layok akn a manga Arab. Miyakalabi 40 ragon a di niyan di isigopan. Miyakalabi 40 ragon. Na aya tig iyan a kiyapakagnk akn sigopan. Aya tig iyan a kiyapakagnk akn sigopan. Na kagiya tig iyan ko adn a maneg akn a wasiyat a amay ba dn na sa alongan a maori na amay ka pakasorgaan ako o Allah, na aya sabap a di ngka pakasorgaan na giya ko sigopan, na inipoon roo a tig iyan na inibagak akn so sigopan. Subhanallah. Kagiya kakan sa haram. Kailangan ko tamok. Kabinasa ko ginawa, tlo a dosa a matatago on. Kakan sa haram, kailangan ko tamok. Ago kabinasaan ako ginawa ngka, lawas ka. Na miyakadakdakl a dalil a di anan khapakay ko agama tano, agama Islam. Na training a ginawa ngka sa kipmbagakn ka on. Adn a miyangiplayo ka akn, ino akn on a isombat. Agi pangnin ta ko Allah a miyangignk iyan so kasigopan. Lagid akn a kangodaan, Arab, miyakalala i tamok. Oman ako lomiyo sangkoto a songowan akn a pangadi ako, ka adn a pangadian akn a sheikh. Oman Arbaa, na idolog ako niyan, idolog ako niyan. Taman sa miyangisampay sa pira olan a kipndolog niyan rakn. Miyakaisa a miyangidolog ako niyan, na kagiya ko maot kami sa restaurant, na mbali kami, na tig iyan a pagari ko, khapakay a sigopan ako. Lkaan akn a tig iyan a bintay niyan a trak akn. Kiyatakatawan ako. Di kano opama na di bs di sambayang siya kaya, di bs di sigopan siya kaya. Tanto ako a kiyatakawan sa giyangkoto a pitharo iyan a khapakay a sigopan ako. Kay di khabaw ko trak iyan so sigopan iyan. Ka ba da sabap sa giyangkoto a kabagr a perfume o trak o antaa ka antonaa on. Na tig iyan a sigopa ngka dn. Pamomola na di niyan di sigopan. Subhanallah. Tig akn a bgi ako ngka on. Tig iyan a ngaino oto? Tig akn a psigopan ako mambo. A tig iyan a di khapakay. Tig akn a antonaa di khapakay? Ati papakayin ka sa ginawa ngka na di rakn papakayin. Tig iyan a di, ba ka tig iyan di sigopan andang? Tig akn a di. Ogaid a tig akn a kagiya layok akn ska, na sabayan akn ska, psigopan ako mambo. A tig iyan a di. Wa tig akn o mbono ako a ginawa ko na sakn bo, na di ako pagiyog o ba nga bono a ginawa ngka. Na tig akn a o di ka tig akn pagiyog sa o ba ako makasigopan, na tapal ka na kasigopan anan. So kiyan'ga niyan on roo na inilambiyat so sigopan iyan. A da niyan pn mapopos. Subhanallah. Na tig iyan a pangnin ta ko Allah, tig iyan a matarima akn a giyangkanan a wasiyat ka rakn. Ilay niyo man oto so manosiya na katawan iyan so kakabinasai ron. Na di niyan karaw o ba ko kabinasai so pd iyan. Na training a ginawa ngka sa kibgay akn sangkaya sigopan ka giyoto i lbi a mapiya rka pagari akn a Muslim. Wallahu ta'ala a'lam. So ikadowa pakaisa, makapantag sa